Sorry, ob die nik djeef mucht. Weet ich woll nik. Ja, Mann, scheiß auf den Typen. So, Turnhalle. Kimm, mir gehn um. Das hab ich grad durch. Moment, neunte. Ich brauch ja grad den Echsenkönig und den Akkumulator. Oh, Scheiße. Alter, Heli. Der ist fix. Toll, schön. Hab mich umgehaut. Moment. Ich hab dran gedacht, diesmal. Ja, net gefragt. Das trifft relativ gut. Heli, schwör dich. Dumme Sau. Na gut. Mit feurigen Grüßen verabschiedet. Aber der macht gut Schaden, gell? Weil auf Energy brauch ich. Okay, Fackelmassaker. Ich hab's. Ja. Hier ist rum. Ja, pass auf. Na, 100. Geht das so? Da drüben gibt's Muni. Fett drauf. Da muss ich durch. Und es war doch, wenn mich recht erinnert, das Areal von Marco Cruz, oder? Damals. Kann das sein? Ich muss es öffnen. Da is aa zu. Aber unten wird der Schalter sein. Schon, gell? Baby. Activated. So, da haben wir jetzt die Kantine, oder? Wie schaut das aus in der Küche? So, ich hab vor Freude den Kopf verloren. Der hat den Überblick verloren. Pass auf, drum. Der is fix. Du, schaut noch immer aus. Also, do is zu. Freunde, reicht aber. Wir nogeln. Aber die Muni is gleich verbroten. Bei der Flinte, Manno. Hört das? Ich hab's. Pass auf, Buam, auf, du. So, dann mit dem Freizeitraum, oder? Schon, gell? Und? Schalter, jawohl. Wird schon langsam. Und da muss ich jetzt. Da waren wir fertig, oder? War nix mehr. Is grad die Frage, wo der Schalter war. So, der tut ganz fröhlich. Das war die Turnhalle. Also, das war's. Da war's nix. Da waren wir schon. Scheiße, Mann, wohin? Nochmal zurück. Da war da oben noch was? Es könnte sein, dass wir gleich festhängen, ha? Ich hab keinen Plan mehr, wo ich hin muss. Scheiße. Also, wenn wir wissen, von da sind wir gekommen. So, die hoppelt da rum. Die Deppen. Okay. Der Kerkermeister. Das war der Keller. Da bin ich rausgekommen. Ja gut, hilft nix. Da muss ich suchen. Pass auf, systematisch. Oben war nix mehr. Du, wart einmal. Da war ein Hint. Ja gut, da war nix mehr. Haben wir schon aktiviert gehabt. So, da herum. Oben drin war ich, oder? Und da hinten war nix mehr, oder? Nicke. Ach so, schön, das ist off. Da geht die Party weiter. Das war nicht gut. So, jetzt sind wir in dem Bereich, wo wir eigentlich auf Milton treffen. In der alten Version. Da hinten ist zu. Pass auf. Oh, da ist auch zu. Ja, komm ich denn? Scheiße, das muss doch irgendwie aufgehen. Zefix, da ist zu. Was sagt denn? Gibt en Durchgang? Mann, schaut nix aus. Toll, du jetzt. Das Dumme ist, da ist alles zu, gell? Das heißt, es fehlt mir noch ein Schalter, der dann da hinten die Tür aufmacht. So, die ballern da rum. Diese Hamperer. Okay. Das bedeutet, irgendwo da hinten muss passieren. Ja, dann gehen wir weg da. Die war jetzt lässig gewesen. Ja, Freunde, ausgeturnt. I am the Lizard King. Ja, wie klappt das? Dieses Gesindel da. Am Lidl, da logisch. Ja, bumm, Schicht im Schacht. Schalter brauch ich. Ja gut, da war nix mehr. Den hammer. So, da kumm ich da vorne rüber. Da waren die Duschen. Was sagt dann? Durchgang? Nicht, oder? Knopfvergabe. Scheiße. Der Level zieht sich ganz schön dahin. Pass auf, von da bin ich immer. Gleich noch mit da hinten. So, das war der Marco Cruz Level. Da hinten hab ich den Schalter aktiviert, oder? Der ist auch aktiviert. Das war die Küche, gell? Scheiße, Mann, ich hab kein Blei mehr. In der Regel hab ich alles aktiviert, was es zum Aktivieren gibt. Des war die Turnhalle. Also, ich hätt gesagt, es geht irgendwo da weiter. Mei schön. Depp. Hab ich selbstverständlich widder net gscheit gschaut, gell? Wie immer halt. Ja, Mann, muss da liegen bleiben. Au. Der Rüppel. Pass auf, Durchbruch. Schau her, hat er noch en Kopf? Jetzt nimmer. So, abkassiert hammer alles. So, abkassiert hammer. Dann werd ich da hinten runnerspringen. Mei schön. Da der Teleporter.